Mi na Aisatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide di kamɛra kam waka na Devil Hole kɔmyuniti fɔ tɔk to pipul we de liv na di Devil Hole kɔmyuniti fɔ no bɔt wetin de go ɔn na dɛn kɔmyuniti, we na chalɛnjis, ɛn ɔlso wetin dɛn lɛk bɔt dɛn kɔmyuniti. Wi de na di kɔmyuniti naw, stat fɔ tɔk to pipul we de liv na Devil Hole kɔmyuniti. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi na Bobo Kamara, di Limba Chief frɔm Devil Hole. Aw mɛni ia yu dɔn tek na dis kɔmyuniti? Wɛl, mi na mi 25 ia dis naw na dis kɔmyuniti. Oke, yu dɔn tek 25 ia na dis kɔmyuniti. A go want fɔ mek yu tɛl wi akchuali, ɛn yu na di chif, ɛn a go want fɔ mek yu tɛl wi way dɛn nem dis ples Devil Hole. Wɛl, dis nem Devil Hole na frɔm di orijin, durin di tɛm we dɛn de mek dis rod, na say bin de we bi se di ol bin de de we di wata bin de kam, we dɛn bin de tray fɔ blɔk. Bɔt se dɛn bin de tray fɔ mek de, dɛn di ples de pwɛl. Dɛn mek de, de pwɛl. Bɔt dɛn ebul kapchɔ di dɛbul, di eria, so dat mek dɛn bin ebul kɔl ya Devil Hole. Oke. So di pipul dɛn we de na dis Devil Hole kɔmyuniti, wetin akchuali dɛn de sɔvayv ɔn? Wɛl, di Devil Hole, di pipul dɛn lɛk wi, wi gɛt famin, dɛn sɔm ɔf wi gadin. Dɛn de mek gadin. Yɛ, sɔm dɛn gɛt smɔl smɔl skil dɛn we dɛn de du lɛk mesin, kapintri. Durin di dez dɛn we yu bin kam na Devil Hole ɛn naw, wetin yu ɔbzav se de impruv na Devil Hole kɔmyuniti? Wɛl, wetin de impruv rayt naw na Devil Hole na famin. Yɛ, dɛn de du famin mɔch, na in dɛn de du na ya. Aw di Devil Hole kɔmyuniti bin luk lɛk di fɔs tɛm we yu stat fɔ liv na ya? Wɛl, di fɔs tɛm, i luk, nɔ rili, i luk bɛtɛ dan naw. Durin dɛn tɛm de, di pɔpyuleshɔn nɔ bin tu ay. Bɔt naw di pɔpyuleshɔn dɔn tu ay. Di say usay wi bin de gɛt fɔ mek wi fam dɛn naw, naw i nɔ izi egen bikɔs di pɔpyuleshɔn dɔn tu gret. Oke. So naw we di pɔpyuleshɔn dɔn plɛnti, wetin na sɔm ɔf di chalɛnjis we una de fes na dis kɔmyuniti? Wɛl, di chalɛnjis dɛn, jɔs lɛk a de se, naw nid lɛk dis layt, ɛgzaktli di layt, wi dɔn tray. Wi de tray fɔ mek ɛfɔt to di gɔvmɛnt we dɔn gi wi ashɔ. Bɔt ɔp to naw, wi nɔ ebul si no ɛfɔt yet. Bɔt wi go stil nid bak di gɔvmɛnt fɔ stil put ɛfɔt ɔn dat fɔ wi. Yɛs. Dɛn wi nɔ nid lɛk dɛn di wata wɛl dɛn, wi nid wata wɛl. Di gɔvmɛnt go ebul ɛp wi ɔn dat. So dis na wi kɔnstrent dɛn rayt naw we di kɔmyuniti nid. So as yu tɔk bɔt wata wɛl, usay una de gɛt wata rayt naw fɔ drink? Dɛn gɛt sɔm strim dɛn arawnd, bɔt di strim, lɛk aw di pɔpyuleshɔn, a de se nɔmɔ, di pɔpyuleshɔn dɔn tu gret. Ɛn di wata dɛn de tu yuz am ɔl kayn we. Bɔt if wi gɛt lɛk dɛn wata wɛl, a biliv se wi go ebul menten am. So what about the community center? Dis kɔmyuniti ya so, una gɛt kɔmyuniti sɛnta? Yɛ, wi gɛt wan kɔmyuniti sɛnta, bɔt as a de se, di kɔmyuniti dɔn tu gro. Na onli wan kɔmyuniti sɛnta, bɔt wi ɔl nɔ ivin finish yet. Di man sɛf dɔn tray, kansilɔ ɛn di ɔnarebul dɛnsɛf dɔn tray to di kɔmyuniti sɛnta, bɔt wi nɔ go finish am yet. Wi go nid mɔ ɛp mɔ to dis kɔmyuniti sɛnta. So wetin na yu rileshɔnship wit ɔda stekolda dɛn na dis kɔmyuniti? Yu tɔk bɔt di edman, tɔk bɔt di mɛmba ɔf palimɛnt ɛn ɔda stekolda dɛn na dis kɔmyuniti. Wetin na yu rileshɔnship wit dɛn? Wɛl, na mi rileshɔnship wit di ɔda kɔmyuniti pipul dɛn, we lɛk, a gɛt lɛk sɔm ɔf mi edman dɛn, dɛn sɔm ɔf mi chif dɛn, we na Chif Umaru Barrie. Dɛn wi gɛt Chif Pa Mami Conteh. Rili, dɛnsɛf dɛn de mek ɛfɔt. Dɛn de tray. Rili, lɛk Chif Barrie insɛf dɔn provayd ples we a biliv se fɔ nid, wi nid lɛk ɔspitul, dɛn wi nid makɛt, pleyin fil, dɛn dɔn provayd sɛmitri. Nɔ, rili, dɛn dɔn tray. Lɛk Chif Barrie, Mista Mark, Chif Bob, Mista Bobo Conteh, dɛn ɔl dɔn tray. Dɛn dɔn mek ɛfɔt. Wi di chif dɛnsɛf, wi gladi fɔ dat. Dat mek wisɛf wi gro fɔ lɛk dɛn fɔ dat, wetin dɛn dɔn du so fɔ wi na di kɔmyuniti. So wetin na di mɛsej we yu go ad to ɔl wetin yu dɔn se so? So a go tɛl di gɔvmɛnt insɛf fɔ tray fɔ ɛp wi na dis kɔmyuniti, ɛspɛshali dis layt, dis layt. Ɛn dis layt naw we de ya, lɛk sɔm ɔf wi uman dɛn, dɛn go ebul sɔvayv ɔn dat. We di layt de, dɛn go mek dɛn Lɛk aw na dray sizin dɔn kam insay so naw, kol wata. Yu ebul mek dat kol wata, yu gɛt friza, yu ebul mek kol wata, bɔt wi nɔ layt. Yɛ, ɛn dat de mek bak lɛk di tif de go ɔn na nɛt. Bɔt if wi wan gɛt layt, a biliv se sikyɔriti bak dɔn luk siz. Yɛs. So na dat na wi ɛp mɔ we wi nid. Thank you very much. Yeah. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mi na Mr. Abdullahi Koroma. Ɔmɛni ia yu dɔn tek na dis kɔmyuniti? A dɔn kam dis kɔmyuniti sins 2008 to naw. So wetin yu lɛk bɔt dis kɔmyuniti? Di kɔmyuniti, to stat, wetin a bin lɛk, na mi famili bin kam fɔ kam bay land ya. Mek misɛf kam wit mi famili, si di kɔmyuniti. Di tɛm wi bin kam, wi mit wata bikɔs di kɔntri na Yamswam wi bin wan bay. Wata nɔ bin de Yamswam, so dat mek wi kam ya we wi si wata. Bɔt di tɛm wi bin kam, pɔpyuleshɔn nɔ bin de to naw. Aw pɔpyuleshɔn dɔn gro naw, dat mek wi bin kam bay ya. Na dat bin motivet wi mɔ bikɔs ɔf wata. Bɔt naw wi de gɛt kɔnstrent fɔ wata. So usay una bin de fɔs bifo una disayd fɔ kam riloket ya? Wi bin de liv Kisi eria bay Nickerson Street, ɔpɔzit Nil Factory. So wetin na di rizin we mek una nɔ bin disayd fɔ bay ples na Kisi, una disayd fɔ kam Devil Hole? Wɛl, Kisi, di amawnt ɔf mɔni we dɛn bin kɔl fɔ bay grɔn ɛn ya, di difrɛns, i bin gret. Dat na bin di prɔblɛm. So wetin yu lɛk bɔt dis kɔmyuniti? Di most impɔtant tin we bin kɔnvins mi fɔ kam ya mɔ na di wata, bɔt naw di kɔnstrent de, bikɔs di kɔmyuniti dɔn gro. So, bɔt naw we yu de liv na dis kɔmyuniti, as yu gɛt ɛnitin we yu lɛk bɔt di kɔmyuniti? Wɛl, di kɔmyuniti, a de liv na di kɔmyuniti, oke fɔ mi, nɔ gɛt prɔblɛm sins a kam. De mingul wit di chif dɛn, di edman dɛn, dɛn de gɛt kɔdialiti, no prɔblɛm bitwin mi ɛn dɛn. So dat mek mɔ a lɛk di kɔmyuniti. So wetin na chalenj fɔ una na dis kɔmyuniti ya so? Di kɔnstrent mɔ ova na dis wata, dis layt, dat wi bigɛst prɔblɛm. Yu no se layt nɔ de na say, tifman dɛn go de wangul ɔl ova ɛn du sɔm satin tin dɛn we nɔ go bi nays. Dat di prɔblɛm. Bikɔs lɛk we yu tɔk bɔt di layt, dat briŋ mi to di kwɛstyɔn se aw di sikyɔriti biznɛs na dis Devil Hole? Dat na di prɔblɛm, bikɔs if layt nɔ de, sikyɔriti nɔ go paramawnt. Bikɔs we nɛt kam, ɛvribɔdi dɔn go insay. Bɔt if layt de, yu go gɛt sɔmbɔdi arawnd we go ebul spɛn tɛm na do, du tins let. We layt de, sikyɔriti go de. So, lɛk, yu dɔn witnɛs ɛni sin ɔ nayda yu dɔn yɛri bɔt ɛni insidɛnt usay dɛn go jɔg pɔsin in bag ɔ dɛn go pul gɔn fɔ am pɔsin bikɔs dɛn wan kɔlɛkt sɔntin frɔm am? Yɛ, di jɔg bag, yɛs, a dɔn ɛvidɛns am sɛvral tɛm bikɔs dis jɔnkshɔn arawnd dɛn 3, 4 oklɔk na mɔnin, yu kin gɛt sɔm uman dɛn we de go fɔ go du biznɛs na tɔŋ. Sɔm baykman kin kam, jɔg bag, trɛtin dɛn, pul nɛf fɔ dɛn, bɔt a nɔ ɛva si gɔn. So wetin na di mɛsej we yu go wan ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Di onli mɛsej dɛn we a go bin ad, jɔs lɛk a se, di kɔnstrent we wi de ɔndago, dis layt, wata, we wi gɛt am, dis kɔmyuniti go luk nays fɔ wi. Dat di prɔblɛm. Okay. Thank you very much. Thank you too. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Na mi Safi Mansaray. Aw dɛn kɔl dis kɔmyuniti we wi de? Wi de Devil Hole Soso Townley. Ɔmɛni ia yu dɔn tek na dis Devil Hole kɔmyuniti? Wɛl, na ya so ɔlmos a bɔn. Na ya a dɔn de te a de grani so. Oke. So as yu na wan pan di pipul dɛn we dɔn te na Devil Hole kɔmyuniti, a go want fɔ mek yu tɛl wi aw Devil Hole bin luk lɛk during the days we una bin jɔs transfa na Devil Hole. Wɛl, di pipul dɛn we wi dɔn liv wit na ya, bɔku dɔn day, bɔt wi bin stil de ɔn strɔgul, ɛn te tide wi de ɔn strɔgul. Tin de go nɔmɔ bak to wɔs. Natin nɔ de we wi de ebul fɔ achiv pas wi de drɛg pan ston, tik, brok ston. Na de wi de gɛt wi livin. Wi nɔ gɛt no ɛp frɔm di big wan dɛnsɛf we wi de wok wit. Wi kin ɔlwez kray, bɔt te tide wi nɔ de gɛt no ɛp. Na skul nɔ de, bɛtɛ wata nɔ de, wi nɔ gɛt tɔylɛt dɛnsɛf we na gɔvmɛnt yon, pas wi de fayt fayt am. Sɔm ɔf wi dɛnsɛf na bush wi de go na tɔylɛt. So ɔmɛni ia we una dɔn de go tru dis kɔnstrent, lɛk di tɔylɛt, di layt ishu? Ɔmɛni ia naw we una dɔn de go tru dɛn kɔnstrent dɛn ya so we yu jɔs mɛnshɔn? Wɛl, to mi yon, sins we a dɔn opin mi yay frɔm 1 de ol, Ɔl di pas gɔvmɛnt dɛn, na di sem tin nɔmɔ. Wi de kray nɔmɔ, bɛtɛ nɔ de. Na naw sɛf wi de si pipul dɛn lɛk una we de kam aks wi wetin na wi prɔblɛm na Devil Hole ya. Wi nɔ gɛt layt, wi nɔ gɛt tɔylɛt, wi dɔn kray te. Na lɛk unasɛf, dis gɔvmɛnt, dis patikyula gɔvmɛnt we sidɔm so, dɛn de kam, dɛn de intavyu yu, bɔt wi nɔ de si tins de go tru. Wi nɔ no wetin na di prɔblɛm. So what about the health facility na dis patikyula kɔmyuniti? Wi nɔ gɛt ɔspitul. Wi ɔspitul na ɔl di we Waterloo wi bin de go. Bɔt dis gɔvmɛnt dɔn tray fɔ strɛntin. Mi na wan pan di TBA fɔ grani bɛlɛ uman dɛn. So a de rɔba de na di ɔspitul, we na gɔvmɛnt ɔspitul na Soso tɔŋ de, we na Deborah's ɔspitul. Bɔt dɛn nɔ de gi mi natin. Frɔm we dɛn gi mi SIM sɛf, a nɔ de si natin pan di SIM. Wi de wok nɔmɔ, natin nɔ de. Yu dɔn si? So aw? So usay na di Deborah Ɔspitul? Usay di ɔspitul de? Soso Tɔŋ jɔnkshɔn. Na de di ɔspitul de. Na in de na jɔnkshɔn de so. Na gɔvmɛnt. So fɔs we una nɔ bin gɛt ɔspitul na ya so, if uman in bɛlɛ bin de at am, una dɔn gɛt ɛni insidɛnt lɛk we pɔsin go bɔn na strit, lɛk dɛn go tam fɔ go bɔn, diliva insay di motoka, ɔ bifo una de rich wit am na jɔnkshɔn, i dɔn diliva? Una bin de gɛt insidɛnt lɛk dat de? Yɛs, wi bin de gɛt am, bɔt frɔm we wi dɔn gɛt di ɔspitul, dat bin dɔn stɔp. Wi bin de wok tins naw, we Gɔd de tek kɔntrol. If wi nɔ ebul fɔ du ɛnitin sɛf we go mek Gɔd put an dɔŋ, wi de kɔl ambyulans stret awe, dɛn de kam tek am go na di big ɔspitul na Cottage. Oke. So as yu de wok rayt naw na di ɛlt sɛnta, if a kin se di ɛlt sɛnta we de na Devil Hole kɔmyuniti, yu de wok de rayt naw. So aw yu si di rispɔns ɔf pipul dɛn we de na dis kɔmyuniti? Dɛn de go na da patikyula sɛnta de fɔ mɛdikal fasilitis? Yɛ. Dɛn de du, wi de du mɔ. Ɔlman naw na de dɛn de atɛnd. Na de dɛn de jɔyn klinik. Aksidɛnt tek ples, dɛn de tray dɛn bɛst, di nɔs dɛn de go ɔp ɛn dɔŋ. Udat dɛn nɔ go ebul kɔl ambyulans bikɔs gɛt di sɛnta bak we de ɔp New Site na Devil Hole, ɔp de, na de di sɛnta de. So wi de wok tins fayn. So wetin na di mɛsej we yu go ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, wi de stil de aks di gɔvmɛnt fɔ gi wi mɔ ɛp. Mɔ lɛk wi di mami dɛn, wi pikin dɛn de go skul fa fa we, dɛn di transpɔt prɔblɛm, i nɔ izi. Nɔ izi o. Di skul naw, sɔm ɔf wi pikin dɛn sɛf, mi granpikin dɛn we papa dɔn day lɛf, mama dɔn day lɛf, a gɛt dɛn. Dɛn nɔ de go skul. Di wan dɛn we de go skul, i nɔ go izi fɔ lɛ dɛn go fɔwɔd bikɔs mɔni nɔ de. Na so nɔmɔ wi de fɔdɔm ɛn grapul wit dɛn. Sɔm, di tɛm fɔ go skul, wi dɔn go pan drɛg. Aw pikin go kɔntinyu? Yu dɔn si aw di skul nɔ de go bifo. Thank you very much. Yeah, thank you, ma. Hello, welcome to this interview. Your name? My name is Mohamed Kaloko. Aw mɛni ia yu dɔn tek na Devil Hole kɔmyuniti? A bɔn, a di ɔl tin. So na Devil Hole kɔmyuniti ya so yu bɔn, na ya yu du ɛvritin. So durin di tɛm dɛn we yu bin de kam ɔp, aw Devil Hole bin luk lɛk? Actually, nɔ bin civilized we, bɔt rayt naw, tɛl Gɔd tɛnki, i dɔn civilized naw smɔl. Ples dɔn opin. So wetin bin de go ɔn na Devil Hole kɔmyuniti we naw yu de luk at am se i dɔn chenj? Wɛda i chenj fɔ gud ɔ i chenj fɔ bad, wetin bin de go ɔn we yu tink se naw i dɔn chenj? Nɔ de tin nɔmɔ, kɔs di ples dɔn opin rayt naw. Kɔs fɔs ɛntra de bin bad tin dɛn bin de apin. Kɔs soso bush bush na in bin de, bɔt rayt naw di ples dɔn klia naw, so bɛtɛ naw dan trade. Ɔldo rayt naw, wi nɔ gɛt layt, wi gɛt difrɛn difrɛn tin we de ambɔg di kɔmyuniti rayt naw. Wi nɔ gɛt layt, wi nɔ gɛt gud wata. Yutman nɔ gɛt wok fɔ du. Onli nɔmɔ pas pas nɔmɔ. Yut, natin nɔ de fɔ du. So wetin di yut dɛn de sɔvayv ɔn? As yu se yutman dɛn nɔ gɛt wok fɔ du, wetin di yut dɛn de sɔvayv ɔn na Devil Hole kɔmyuniti? Onli nɔmɔ pas go pul sansan, sɛn lod motoka, brok ston. Ɔ lɛk we timba dɔn kam opin timba, so pas go pan timba nɔmɔ. Na di onli we dat nɔmɔ we di yutman de sɔvayv. Bɔt actually, i nɔ izi fɔ yutman dɛn na so. Kɔs if yu layt frɔm de naw, yu go si simpul, yu go mek na yut ɛli sɛnta, yu mek yu af af tin naw we de gɛt af af tin de. Bɔt wi nɔ gɛt layt, so i nɔ izi rayt naw. Oke. So Devil Hole kɔmyuniti sɛf, dɛn de pul sansan de, una gɛt waf fɔ sansan? Yɛs ma, yɛs ma. Gɛt waf. So what about the water facilities na Devil Hole kɔmyuniti? Wi de stren fɔ wata bak. Wi de stren fɔ wata, wi de stren fɔ layt. So wetin na di mɛsej we yu go ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Mek shɔ gɔvmɛnt dɛn ɛp wi nɔmɔ. Lɛ dɛn ɛp wi na Devil Hole kɔmyuniti. Wi de actually sɔfa na so. Wi nɔ gɛt gud wata, wi nɔ gɛt layt, gud rod nɔ de. Actually, wi de sɔfa na so bad, a nɔ lay, wi di yutman dɛn. Ɛn di yutman dɛn. Oke. Thank you very much. Thank you, ma. Hello, welcome to this interview. Your name? Awana Sise. How many years yu dɔn tek na Devil Hole community? I dɔn pas 15 years. Okay. So na Devil Hole community yu bɔn ɔ na kam una kam? Wi na kam wi kam. Okay. So wetin yu lɛk bɔt dis kɔmyuniti? Wetin de go ɔn na di kɔmyuniti we yu lɛk? Usay activities dɛn de go ɔn ya so we yu lɛk? Yɛs, na mi no wetin a lɛk na nɔmɔ, bikɔs wi gɛt chɔch, wi gɛt mɔsk, na skul wi nɔ gɛt. Wi nɔ gɛt skul dɔŋ na wi kɔmyuniti. So yu lɛk we dis kɔmyuniti gɛt chɔch, i gɛt mɔsk. Oke, so wetin na challenges? Wetin una de sɔfa fɔ na dis kɔmyuniti? Wi de sɔfa fɔ layt. Wi nɔ gɛt layt na dis kɔmyuniti ya so. Wit wetin egen? Wi nɔ gɛt layt, wi nɔ gɛt skul. Wi want skul na di kɔmyuniti wit layt. So yu de go skul? Yɛs. So yu skul we yu de go, usay i de? Na ɔp Rokel. Pas wi de tek bayk fɔ go de. So wetin na di mɛsej we yu go want sɛn to upper government ɛn authorities dɛn we de in charge of the school and also the light business na di kɔntri? As yu se, una na Devil Hole kɔmyuniti, una nɔ gɛt am atɔl. A de tɔk, want sɛn dis mɛsej awt to Papa Gɔvmɛnt fɔ mek i ɛp wi, fɔ mek wi gɛt skul na Devil Hole kɔmyuniti, fɔ mek wi gɛt layt, bikɔs wi de stren fɔ layt, wi de stren bikɔs wi bɔku na dis kɔmyuniti ya so, we wi de go skul fa, wi de pe transpɔt. So wi want mek dɛn kam bil fɔ wi skul na dis kɔmyuniti ya so, mek dɛn sɛn fɔ wi layt. Na di mɛsej dis a want sɛn to Papa Gɔvmɛnt. Okay. Thank you very much. A want fɔ tɛl unasɛf tɛnki. Mi na mi nem Arati Sise. Aw dɛn kɔl dis kɔmyuniti we wi de so? Na Devil Hole. So how many years yu dɔn tek na Devil Hole kɔmyuniti? I dɔn pas 15 years, 20 years sɛf. Usay yu bin de ste bifo yu kam Devil Hole kɔmyuniti? Na Blama fɔ go Kenema. Na de a bin de. So sins yu kam na dis Devil Hole kɔmyuniti, wetin de go ɔn de we yu si se yu lɛk? Di kɔmyuniti, no prɔblɛm. Wi de nɔmɔ. No prɔblɛm. Tɛl Gɔd tɛnki. So wi si yu de na dis ples ya so rayt naw, usay yu de brok. Durin di tɛm we yu bin kam na dis kɔmyuniti, na so dis wata bin stil de? Nɔ, sa. Nɔmal. Aw di wata bin luk lɛk? I bin de nɔmal bikɔs wi bin gɛt usay wi bin de gɛt. Ɔl dɛn put na dɛn dɔti ya, we dɛn Chinese man dɛn kam, dɛn kam put dɔti, na in di wata blɔk. Na wi gɛt say fɔ gɛt naw fɔ we di wata bɔs bak. Yɛ, bikɔs i kɔmɔt ɔndagrɔn. So dis wata ya so na rɔndɔŋ i bin de rɔndɔŋ, i bin de flo? Nɔ, i bin nɔ bin de flo tumɔs. Na smɔl nɔmɔ bin de kɔmɔt. Bɔt dis wata, una de drink am? Yɛs, ma. Wi de drink am. We una kin rɛdi fɔ drink am, una kin prosɛs am fɔs, ɔ as yu gɛt am, na so yu jɔs de drink am? Na so wi de jɔs put am nɔmɔ, wi de drink. Oke. So we una de kam fɔ kam brok de so rayt naw, dɛn una de drink dis wata, aw una kin du? Aw una de du rayt naw? Bikɔs a si una de brok nia de ɛn wetin. So if pɔsin kam fɔ kam gɛt fɔ drink, aw in go ebul fɔ gɛt? Yu de gɛt bikɔs wi de shub fɔ lɛ gɛt. So, as uman, aw yu si di health facility na dis patikyula kɔmyuniti? No prɔblɛm. No prɔblɛm. Oke, so wetin na di mɛsej we yu go ad to ɔl wetin yu dɔn se? A jɔs se nɔmɔ, wɛlkɔm. Una kam. Okay. Thank you very much. Yeah. Hello, welcome to this interview. Your name? Yeah, mi nem Abdulrahman Masari frɔm Devil Hole. Okay. So how many years yu dɔn tek na Devil Hole kɔmyuniti? A dɔn tek 40 years naw. Yɛs. So na Devil Hole ya so yu bɔn? Na Devil Hole ya a bɔn. Na Devil Hole ya a du ɔltin. Na ya a go skul. Na ya a du ɔl mi lifestyle, mi prosɛs, ɔl na Devil Hole ya. So durin di tɛm we yu bin de kam ɔp na Devil Hole, aw di kɔmyuniti bin luk lɛk? Wɛl, di kɔmyuniti bin luk lokal. Te naw, ɔp to dis lɛvul, wi nɔ si no improvement yet na dis kɔmyuniti ya. So na di strennɛs dan de wi gɛt. Ɛn wi nɔ gɛt no ɛni gud pipul we go kam ɛp wi fɔ lɛ wisɛf, lɛ dis kɔmyuniti ya go ebul du bɛtɛ tin. Na naw wi de si pipul dɛn de kam fɔ intavyu wi, fɔ lɛ wisɛf, dis kɔmyuniti ya go ebul de as wan, lɛ wi ɔl wok as a team. Bɔt natin yet wi nɔ si. So wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we una go want fɔ mek i apin na Devil Hole kɔmyuniti? Wɛl, i bɔku. Wan, wi nɔ gɛt wata facility. Dɛn tu, wi nɔ gɛt no community centre na dis kɔmyuniti ya. Dɛn tri, wi de stren, wi di yɔŋ man dɛn. Wi nɔ gɛt no jɔb. Di jɔb dɛn ɔl, dɛn jɔs lɔs. Ɛn wi sɛf wi na drayva dɛn. So wi nɔ gɛt no gud jɔb. Di jɔb dɛn ɔl jɔs lɔs. Wi nɔ gɛt no infɔmeshɔn sɛf fɔ se yu go gɛt yɔŋ man we de kam, ɔ yu go gɛt prɛsidɛnt we de kam ɛp wi, ɔ wi go gɛt edman ɔ ɔnarebul ɔ kansilɔ dɛn we de put ɔn togɛda fɔ lɛ wi ɔl wok as a tim. Natin. So na so i de apin o, mama. So to ɔl wetin yu dɔn se so, una dɔn ɛva mit wit di stekolda dɛn na di kɔmyuniti ɛn dɛn una tɛl dɛn se na dis wi nid fɔ dis wi kɔmyuniti ya? Na plɛnti plɛnti tɛm wi dɔn de du am. Bɔt ɛni say usay dɛn fɔwɔd fɔ du ɛni improvement so fa, natin. No, no natin. I nɔ si no ɛni linkej sɛf se dɛn go ebul ɛp wi as a yɔŋ bɔy dɛn, ɔ lɛ wi gɛt wok, lɛ wi gɛt usay wisɛf go fɔ achiv tumara fɔ wi yon fyuchɔ fɔ wi pikin dɛn. Natin, no em, no plan. Yɛs. So wetin na di mɛsej we yu go ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, di mɛsej naw, wi de tɛl di gɔvmɛnt se lɛ dɛn ɛp wi fɔ Devil Hole kɔmyuniti. Di strennɛs is tumɔch. Wes nɔmɔ na wes do klin. Wi ɔl kam sidɔm, wok nɔ de. As a drayva, luk mi, mi laysin na in de so. I ledɔm de o. A nɔ ebul gɛt no fayn jɔb. So yusɛf sɛf, gɔvmɛnt man go ivin ɛkspɛkt se dɛn kayn tin ya go ivin de ple so a kam de na Puyo Bafa lɛk so, i nɔ go wok. So na mek wisɛf disayd se wi fɔ sidɔm bak, lɛ wi si wetin gɔvmɛnt de du fɔ wi. If na rayt tin di gɔvmɛnt de du, i fayn. If na rɔng, oke, wi nɔ gɛt prɔblɛm ova dat. Bikɔs wisɛf wi de stren na dis kɔmyuniti naw. Wok nɔ de. I nɔ gɛt no say usay yu de go achiv. Luk aw di eria dray. Usay yu fil se na de yɔŋ man de go sɔvayv? Yu go tɔŋ o, i ad. Yu go ɔplayn o, i ad. So ovasi, wi nɔ go ebul go de bikɔs nɔto ɔlman gɛt fasiliti fɔ go ovasi. So na dat na di prɔblɛm naw. Na dis na de strɛs wi na dis wi kɔmyuniti. Di ad ɔp, angri, tumɔch. Thank you very much. Yɛs, mama. Thank you too, yeah. Yeah. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi na Aliu Ba. Aw mɛni ia yu dɔn tek na Devil Hole kɔmyuniti? Wɛl, a dɔn tek 39 years plus. Oke, dat na Devil Hole kɔmyuniti ya so yu bɔn? Yɛs, yɛs. So durin di tɛm we yu bin de kam ɔp na Devil Hole kɔmyuniti, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we bin de go ɔn we yu lɛk? Wɛl, di tin dɛn we bin de go ɔn we wi lɛk, jɔs bikɔs ɔf wi perɛnt dɛn, di tɛm dɛn de strɛs wi fɔ lɛ wi jɔs ɛdyuket at lis fɔ tide, we tide di de dɔn bigin brayt smɔl smɔl, bikɔs dɛn dez dɛn de, dez bin dak. Oke. So as yu se dez bin dak, aw di Devil Hole bin luk lɛk dɛn dez dɛn de? Wɛl, di Devil Hole kɔmyuniti bin luk lokal dɛn tɛm dɛn de, bɔt ɔp til naw, wi de si naw bɛtɛ bɛtɛ improvement smɔl smɔl through the helping hands of wi yon stekolda dɛn na wi kɔmyuniti wit wi di yut dɛn. So wi de si di kɔmyuniti de layvli smɔl smɔl. Oke, so durin doz dez, aw wata biznɛs ɛn ɔda fasiliti dɛn bin tan lɛk fɔ una na Devil Hole kɔmyuniti? Wɛl, wata fasiliti, dɛn tɛm dɛn de, sins di tɛm wi bin de fɛch wata na watasay, na di strim dɛn wi de go, lokal strim dɛn, na de wi bin de gɛt wata. Oke, so una bin de gɛt wata inɔf? Yɛs, dɛn tɛm dɛn de, wata bin de bikɔs watasay dɛn nɔ bin de fa frɔm wi. So what about now? As yu dɔn gro ɔp naw, yu dɔn bikɔm man. So aw yu si di Devil Hole kɔmyuniti? Yu si ɛni chenjis? Wɛl, di kɔmyuniti jɔs naw pipul dɛn dɔn plɛnti. Naw wi dɔn si sɛnsɔs dɔn impruv wi mɔ. Wi dɔn plɛnti. Dɛn tɛm dɛn de wi bin smɔl, wi lokal, di kɔmyuniti bin lokal. Bɔt naw di kɔmyuniti dɔn gro, pipul dɛn dɔn plɛnti. So naw wata fasiliti dɔn bigin de stren wi smɔl smɔl. Oke. So usay una kin gɛt wata na ya so fɔ drink? Wɛl, wi kin gɛt wata, sɔm ɔf wi, sɔm pipul dɛn we gɛt chans, na dɛn kɔmpawnd dɛn, dɛn dig wata wɛl dɛn, na de sɔm pipul dɛn bak kin go beg wata fɔ at lis lɛ dɛn ebul sɔsten na dɛn yon os dɛn. So what about the education system na ya? Una gɛt skul? Yɛs, wi gɛt skul dɛn. Naw wi gɛt, bɔt mɔ ɛspɛshali na mɔ ɔf prayvet skul dɛn de ya, bikɔs wi nɔ gɛt inɔf gɔvmɛnt skul dɛn na dis kɔmyuniti. Wetin na di mɛsej we yu go sɛn to ɔl wetin yu dɔn se so? Wetin na di mɛsej we yu wan ad? Wɛl, a go jɔs plid nɔmɔ fɔ di kɔmyuniti, at lis lɛ Papa Gɔvmɛnt jɔs wach insay di ol kɔmyuniti. Lɛ dɛn ɛp wi. Tu to tri tin dɛn we wi nid na wi kɔmyuniti. Wan, ilɛktrisiti fasiliti. Wi dɔn fɛt agens am te, wi dɔn fɛt agens am te, wi dɔn fɛt agens am te. Ɔp til naw, wi gɛt lapsis. As una dɔn lisin to pipul we de liv na Devil Hole Soso Town kɔmyuniti, wetin dɛn se bɔt di chalenjis we dɛn de fes. As dɛn se, sins dɛn transfa na di Devil Hole kɔmyuniti, dɛn dɔn de fesin di wata ɛn layt chalenj ɛn ɔda chalenjis dɛnsɛf we dɛn mɛnshɔn. Mi na Isatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.